Quality education ki padoji aphan pura kidam tanga por pen pinangan atok anumati ronga jo anseta me cherok to kamai padoponlo bangso jok non hejong HSLC lapen HS ang tek misen asunsi tek ponlonglo bangso long ki unduna tuma phan kidam tang wo sik ni phai kresir kep arni HSLC pen HS ki unduna tuma phan kacho lapen akai kemesenji ato wara phutha kai huistami ke than ke pare amai setami padopon Bokajan subdivision angkang Gandhipur arong along kido Gandhipur English LP School along Karbilo Charlie asong Gandhipur branch committee atom patir piponsi non hejong HSLC lapen HS ang tek kepaklang along ki undona bang phubang phia tuma phan an so se loke Charlie anathu aning ke parung thuji lapen aning ke pat hedunji aphan pura man ke do karbia poho pen karcho lapen certificate file setami pipajir pon Karbilo Charlie asong Gandhipur branch committee amai phu Jip Singh Taropen kechari pona maya long Sonju Teron Chunbang Gandhipur branch committee hin pensi aluhi pachini pon maya long aluhi man pen KSA BDC amai phu Raju Ingling KSA BDC Chunbang Desoi Teron Gandhipur English LP School headmaster Dolbadur Tamang Borsing Inti Pendanglok ke ongdung atung chetong don School akai pen college akai along loka chare hut kopi kosansi claim dam nangjima lapen loke charli chepaduk nangji athema non ke kethek keri kachepatia akai pina lapen rakia hormu ke ili monit atumle kicho kali bonta rakia hormu atumsi monit aphan nang kicho drugs ke monit si kicholo tema setame monon phia bangke drugs si monit aphan nang kicho po Nasi bangso rakia hormu ke chua bangke inton serak nangji pusi KSA BDC amai phu Raju Ingling pen kachetong donara ratum anaphan thanpon Bolipathar pen projan terang napen bokajan pen anan terang karbiang nong lai